Un tornado está a punto. Advertencia, advertencia, un tornado está a punto de golpear Morelia a las 5:33 a.m. Este tornado terminará a las 10:11 p.m. Atención, esto no es un simulacro, repito, esto no es un simulacro. Un tsunami más de 7 metros se acerca a la ciudad de Quintana Roo. Aléjese rápidamente de las costas.